Оцун шеко яц шуна. Шу цигахь делахь. Ца лиъча тхо нохчий ду. Кхечу кепара. Кхечу кепара. Сибрех тӀедаьккхинчул тӀаьхьа сан 10 шо бен дацара, суна хӀинца баккхийча дуьйцуш хаза хӀума. Нохчех кхета дезара шу аьлча, цхьацца болу тхе хьалха баьхначу наха пхеа ялх стаг. Иштта и хӀума дийна дара, иштта юккъе ца дахар дӀа а аьлла, иштта юккъе и шело йоьлура вайн бохуш, суна хӀинца дуьйцуш хаза иза. Со ХӀара, со селхана а ву кхузахь, со томара а ву кхузахь. ХӀара микрофон йолу со тахана веана. ЦӀа микрофончухула къамел дан лууш хилла а вац тахана, ца дийча дера дац. Тхо Дагестанахь дехаш долу нах. Сога олу хьо мичара ву, де Дагестанера ву, Хасуьртара ву хьо, ву Эхте ву хьо, ву олий дуьту аса. Со тайпана Зандакъо ву, Бенекъе ву. Ас и кхин хӀума долуш ца дуьйцу. Дагестанехь бехаш болу нах зогой, шоной, мержой, билтой доцу тайпа да дац. Ша мел верг ший-ший тайпа долуш ву. И тайпанаш къестор цхьаъ цхьанна лакхара даре, лохара даре боху, иза дизна дац, и вайна маггане мегар дац. И алсам даьккхина, и лело гӀерташ берш тхо долчохь бу уьш, кхузахь бу уьш. Вай цхьа тайпа дакъа, вай цхьа нохчий хилар. 23 февраль 44-й год. Оцу некъахь и вагон саца а йийна, оцу баккхийчийн ойла ян хӀума дан иза. Шаьш охьадиссош, юха тӀехийжош, оцу зударшца цхьаьна Сибрех дахана де дицдийна долу вай, хӀинца ас вай олу тхо кегийна дерш оцу юкъа а далош. Доккха хьазар-м дагӀар хин вайна, баккъал ойла йича. И дицделлачарна доккха хьазар дагӀар вайн массарна а цхьатерра оза шед делахьара бакъахь дара. Тхо Дагестанехь дехаш дерш, тхо нохчий, тхогахь, шугахь болчул алсамо а бу хӀара бала. Стенна бу и бала тхогахь алсамо? Тхо кхечу къамашца цхьаьна дехаш дан. Цаьрца тхан гӀиллакх яхь я. Делахь хьо Дагестанехь берш тӀехь тӀе а бахана, Нохчийчу. Берриш вовшах летана чекхбер бацара те бохуш, и дешнаш хезча, кийрахь дог долчу стага и дог иккха ца эккхаш муха дуьсур ду? Эхь-бехк бохуш ма хуьлура цхьа хӀума. И эхь-бехк бохург иза цунна ойла а ца йийча, вай муьлш да вайна ца хиъча, ас хӀара къамел хӀокху кепара дан, ас цунна бехк ма биллалаш, ас сайн дагахь болу лазам бо шуна, сайн оцу Дагестанахь болчу нехан дагахь болу лазам бо ас буьйцург. Эхь хеташ, эхь хета лууш волчу стагана эхь хета де ду хӀара. Вай оззийна, вайна тӀедалийна а ду хӀара. ХӀора бехке цхьана цхьа стаг вац. Оппозицехь берш нохчий бу. ХӀо майданахь берш нохчий бу. Дагестанехь Ӏаш долуш тхуна Делан дуьхьа ма дош дац хӀара, вай муьлххачу дакъа лаца деза те. Теркйистехь ненан шичой, ненан йижарий, кхин-кхин гергарлонаш долуш нах ма бу Дагестанехь. Делахь ма хилла, хӀокхул хьалха а, хӀо майдане гулдаьлла, тохара президент хоржуш волчу хенахь, оха голосовать йина оцу президентана. Оцу хенахь тхо долчухула чӀогӀа пропаганда а еш, и гӀуллакх айдина лелаш верг Сосланбеков Юсуп вара. Тхуна чӀогӀа дукха везаш стаг вара. ТӀаьхьо галвелла иза. Сан сайн къамел хилира цунна хӀусамехь цунна. Делахь хьо-м дӀавеллачхьана волу декъала да хетара суна хӀинца. Аса сайн тӀаьхьа долчу халкъо оха хӀун дан деза те? Ахь тхо дӀатуьйсуш де хиъний хьуна? Дагестане а кхочуш, оппозицехь берш а кхочуш, суна тӀе а кхочуш. Шайн Делан дуьхьа и цӀий ца Ӏанош, кхин некъ каро хьажий вай, хьекъал долуш, Ӏуьйре, суьйре къастолеш нах ма дара вай. Цхьа кхин некъ лаха хьажий вай. Цхьацца долчу хӀуманашна реза хуьлу, цхьацца долчу реза боцуш хуьлу. Президент Хоржучу хенахь цунна голосовать йина оха. Оха хӀара тхо оппозицина реза дац, тхо цунна дуьхьал дан. Тхуна цара лелош долу хӀуманаш нийса ца хета. ХӀунда хета? Хаьржина президент вийца цхьа срок елла. И срок чекхъяьлла, и витина. Тахана Ельцин реза доцуш дукха халкъ дара Россехь. Герз кара а йийцина леташ бац уьш. Кхин некъаш дан цара луьйш. И Дудаев дӀа а ваьккхина, цунна метта кхара хи верг хаьржа. Ша мел волу нохчо цунна реза а волуш дӀауссур вац. Реза боцуш хир бу цхьаберш. ТӀаккха юха а уьш герз кара а эцна, оцу Россия луш йолу шайкайна Ӏеха а баьлла, уьш тийса бала болла, хӀокхунна тӀаьхье маца хир ю? ТӀаккха а хир яц хӀокхунна тӀаьхье. Телевизор чохь ладугӀуш, Арсланханов деш къамел хезара. ХӀокху чохь деш къамелаш хоза. Со уггар цецволуш цхьа хӀума дара. Дудаев веачхьана цхьа а предприяти болх беш яц, цхьа а больница болх беш яц, ша мел дерг сийна цӀе а лаьцна дӀадахана боху. Магадане даха а ца оьшу шуна, Прибалтике даха а ца оьшу шуна, гена яц шуна, оцу яццел дийха делчхьара Россияхь ду тхо дехаш тахана. Дагестан. Оцу чу а дуьйле, оцу Россияхь муха ду хьажаш. Аша Хасуьртачохь болх беш цхьа предприяти карахь, шун тешалле, хӀо метта ван вен дӀа а оьццина, шуьга сан юьхьмарш тӀе туьйнаш доттуьйтур ду-кх ас. Зарплата а дац, тховса суьйранга баьлча, шаьш хӀун юур ю ца хууш нах бу-кх Дагестанехь. Со шуьга хӀумма а вена вац, со харц лех ца лех хьажа йиш йолуш ду шу. ХӀара массо а меттахь дерг тӀехӀоттийна Мерседес я пенсеш ма дац тхуна луш бохуш, оьзда доцу къамелаш ма ду уьш. Тхуна и дохку хӀуманаш нийса ца хета. ТӀаккха оха тхан хӀинца дукха хан йоцуш кхо-диъ де хьалха оцу дозанца митинг хилар. И кассеташ шуна гайта а тарло. ТӀе герз лецар хьо Дудаевехь хила веза хьуна бохуш ас къамел дарх, иза Дудаевехь вац. Дагестанехь дехаш долу халкъан мнение я ас шуьга юьйцуш ерг. Тхо тхайн амал долуш, и цӀий Ӏанош долу хӀума и дезаш дацара. Халлане ца холча а даьлла, и терза нагахь санна, цхьа мизан терза санна, цхьана йисте долуш хуьлу-кх иза. Дукха далахь, кӀезиг далахь, тхогахь и герз дан. Эшарг халахь хила, ца хилахь, ца хилча а дац хӀумма. Бакъонна тӀехь долчу агӀор тхо дерг дала реза дан, тхо Дудаевца дан. Тхо Дудаевца хир дацара, иштта аьлча, Дудаевс аьлла хуьлу иза, тахана Дудаев ван, кхаъ кхин хир ву, цул тӀаьхьа кхин хир ву. Тхо нохчийн халкъаца дан, бакъонна тӀехь долчу нохчийн халкъаца тхо. Иштта а бен хила йиш яц. Дийца дуккха а ду хӀара. Ас кхин ца дийца. Дала вайна цхьа барт бойла. Оцу оппозици тӀаьхьа а йовтана, цхьацца хӀуманашна галбевлла, Ӏехабелла лелаш болу нах. Я Роббана, я АллахӀ, оцу Дала дага а тесна, и шайн герза тӀехь. Миччахьа майдане баьхкина уьш, шайна къинтӀера довлахьара шайна уьш бохучу дийнахь ван а веш, царна хьарах гуьйра вогӀур вара-кх со. Уьш баьхча. Хьалха цхьаммо анонимка а яздина, шайн балхара дӀаваккхийташ, тохара компартия йолуш. Тхо долчохь ван Юсуп бохуш цхьаъ, цо хеттана хиллера цо, делахь хьайн балхара дӀаваьккхича хӀумма а ца деш, витан-кх ахь и стаг аьлла. Дела дахь, Юсуп, витан-витан шен тоьхна вийча юьлху еза нохчийн нана ю аьлла, цунна ойла а йина дитар-кх шайн аьлла бахара цо. И стаг кӀентий вайн юккъахь дуккха, Дала дуккха а хуьлуьйтийла-кх уьш. Тхо гезлевлар сийха даьлча, дӀавагӀахьа суьйлий яра уьш олуш. Дагестанехь, если не нравится, езжай в свою Чечню олуш. Тхаьш мичахь дан ца хууш, бахьчо цхьа хан яьккхина оха. ТӀаккха тхо нохчий ду. И шуна массанна а дӀахаийла лиа суна, и кхин вай вовшах кхеттачехь. Дагестанера баьхкинарш алар а бен, кхин вуждерг ца дийча бакъахь хета суна. Дала цхьа барт бойла вай. Дала мукъахь тоьлур ду вай. КӀорахчо тхан дас олу, хьо миллионаш долуш хиларх пайда бац хьуна, хьо тӀевеача, ахь салам делча, даггара хьоьгара дӀаоьцуш дацахь. Ахь багахала динчу къамел тӀаьхье яцахь. Хазбулатов тохара тхан митинг яра Казбековский районехь. Дукха болчунна хууш дара, шу дукха дерш цига догӀуш дара. Хазбулатов ван вена махь 14 сахьтехь. ХӀара дӀадоккхуш, вужа тӀетухуш, протокол согласительной встречи аьлла цхьа кхехат хӀоттийра. Аса, кхеча тхан председатель Верховного Совета Совмина куьйгаш теӀийна, Хазбулатов тӀаьххьара а ца хьош, чӀагӀдийра иза. Буьйсанна 11 де яьлча, оцу тхан халкъ юккъе а веана. Хаза, ша нохчо ван, шу нохчий дан, хӀинца хӀара положение шайна хууш я. Оцу тӀехь принимать дина и пункташ чекхйохур ю шуна. Уьш чекх муха йолу хьажа, шен представительш бохур бу шуна, тхога цхьа къонах къамел дина дӀавахара. ХӀинца ша бохург дай, шу дӀадоха аьлла. Цхьа хӀума оцу пункт тӀера дийха-сийха даланцара, наоборот, тхан гӀуллакх галделара. И говр-ворда дуьйцучу хенахь, ирхоне а йоккху, охьанега а йохуьйту. Ирхонехь муха я хьажа, охьанегахь муха я хьажа, цӀа бен хьожуш вац цуьнга. ЦӀа ирхонехь юха ялахь, мухь тӀе била мегаш яц и говр. ЦӀа ошибка делча, тоьаш датаг. Оцу гӀалгӀашна тӀехь сел доккха хьазар оттийча, нохчий дог кийрахь хилча, и санна оцу даржехь хилча, седен дерг хеа суна, тӀаккха сен дог, цуьнан дог цхьаьна ца догӀу. ЛадогӀарна баркалла ду шуна. Муха далахь Дала цхьа барт бойла вай. Дала иман юкъадолийла вай. Дела реза хила шуна, ладогӀарна. Хьуна Дела реза хила, Дела, Дела дара хьайгӀа долуш къамел. ХӀинца вай